Уый изӕр хорз эфиры программӕ Ныхасы фӕдыл. Ӕмӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды? Сывӕллон куы райгуырыл, уӕд ыл ӕнӕмӕнг ном сывӕрынц. Фӕлӕ йыл адӕмы хсӕн та цы ном баззайы, уый ӕрмӕстдӕр йӕхицӕй кӕнгӕ у. Уӕвгӕ, цы миниуджытыл ахуыр вӕййы, уый дӕр уыдон дӕр гыццыл не сты. Бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ фыццаг ӕмӕ сӕ сӕйрагдӕр у ӕфсарм. Ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас дӕр. Абон не студийы уазджытӕ сты Кучиты Руслан, Иры Стыр Ныхасы сӕрдар ӕмӕ Дыгъуызты Алыксандр, Стыр Ныхасы промышленнон районы хайады сӕрдар. Алы боны гас нӕм цӕут. Алыксандр, Руслан, нӕ ныхасы сӕр цӕуыл у, ууыл сымах сӕвӕрдтат ахӕм сӕргонд, ома ӕфсарм кӕмӕ нӕй, уымӕй ӕгъдау дӕр ма дом. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн уый риссаг фарста у, иугӕр ӕфсармыл ныхас кӕнын бахъуыд, уӕд. Дӕ зӕрдӕ дзы риссы? Афтӕ у. Раст ӕй бахахх кодтай. Афтӕ абон, абоны царды нӕм тынг бирӕ ахӕмтӕ, кӕцытӕ чи йӕ риу хойы, чи хъӕрӕй дзуры, ӕгъдау, ӕгъдау, ӕгъдау нӕ хъӕуы, ӕгъдау сӕфы. Фӕлӕ хатгай ферох вӕййы уыцы ӕгъдауӕн йӕ зынгӕ хай, зынгӕ хай уӕздандзинад ӕмӕ ӕфсарм кӕй сты. Мӕ хатгай уыцы уӕздандзинад кӕмӕ нӕ вӕййы кӕнӕ ӕфсарм, уыдон куы дзурой ӕгъдауыл, уӕд сӕ адӕм нӕ хъусынц, нӕ сӕ ӕмбарынц, уый тыххӕй мӕ зонынц, ацы адӕймаг йе ӕгӕр ӕдзӕсгом къӕйных ныхас кӕны, йе йӕхи раст нӕ дары, мод ахӕмӕн йӕ хистӕр уа, кӕстӕр уа, уӕлдай нӕу. Ома цы дзуры ӕмӕ цы митӕ кӕны, уыдон кӕрӕдзийыл. Уыдон кӕрӕдзийыл баст нӕ вӕййынц, ӕмӕ хой хъуыдыйаг хъуамӕ уа махӕн. Мах абон кӕд ӕфсармыл дзурӕм, уӕд хъуамӕ ахъуыды кӕнӕм, цы у ӕфсарм, стӕй кӕцӕй цӕуы. Ӕфсарм у, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг йӕхицӕй дӕр хъуамӕ ӕфсӕрмы кӕна алчидӕр, фӕлӕ сӕйрагдӕр хъуамӕ нал фарст чи уыдонӕй ӕфсӕрмы кӕна. Кӕцӕй цӕуы, уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ алы адӕм дӕр, мӕнӕ мах ирон адӕм куы райсӕм, уӕд куыд цыдысты сӕ историйы фӕндагыл, афтӕ цыдӕр ӕхсӕнадон уагӕвӕрд семӕ рхастой, ӕмӕ бӕрӕг нӕм у, ӕгъдауы мидӕг цы мбӕлы, цы не мбӕлы. Ӕхсӕнады адӕймаг хъуамӕ йӕхи куыд дара, цӕмӕй йӕм ӕхсӕнад ӕвзӕр цӕстӕй ма кӕса, цӕмӕй ӕхсӕнады цы уагӕвӕрд и, цы домӕнтӕ и, уыдоны сӕрты ма хиза ӕмӕ йӕхи куыд фӕнда, ӕрмӕст афтӕ ма кӕна. Мӕ ӕфсарм у, адӕмы ӕфсӕрмы кӕны. Адӕмӕй ӕфсӕрмы чи кӕна, уый йӕхи раст фӕдар. Уый абон гыццыл кӕд фӕцудыдта, уӕд хъуамӕ ахъуыды кӕнӕм мах дӕр, стӕй алчидӕр. Цӕмӕн фӕцудыдта? Цы нӕ хъыгдары абон Йосы ӕфсарм куыд уыди, афтӕ хӕссын дарддӕр? Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕуынӕ хӕст стӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый баст у тынгдӕр абоны уавӕртимӕ дӕр баст у. Абоны нӕ цард раивтам. Мӕнӕ цыдӕр афонӕй, ӕз ӕй фӕзӕгъын, 20, дӕсӕмӕ 20 азы размӕ раивтам ӕхсӕнадон цӕстӕнгас. Мӕнӕ мах стӕм ӕхсӕнад, зӕгъгӕ, гыццылӕй мӕнӕ хъомыл кодтой скъолайы, стӕй фӕстӕ ӕхсӕнад дӕр йӕхӕдӕг дӕр кӕй институты, кӕм ӕндӕр рӕтты, кӕм куыстуаты, ӕдзухдӕр уыдыстӕм ӕхсӕнад, ӕдзухдӕр уыдыстӕм, мӕнӕ ӕз иунӕгӕй нӕ, фӕлӕ мемӕ чи сты, уыдон. Фыццаджыдӕр бинонтӕ, стӕй сыхбӕстӕ, стӕй мыггаг, стӕй хъӕубӕстӕ. Мӕ уыдоны хсӕн адӕймаг йӕхи дардта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уый хуынди ӕфсарм. Ӕфсарм дӕм цӕуын нӕй, бауайдзӕф-иу кодтой ӕмӕ йӕхи ӕнӕуагӕй чи дардта, ахӕм. Абон ацы цард мӕнӕ ног цард куы райдыдта, куыд фӕзӕгъӕм, афтӕмӕй адӕймаджы монцтӕ кӕмдӕр уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр ӕвӕрд цӕуынц. Мӕхицӕн, мӕнӕн иннӕтӕн нӕ хъуыди дӕр нал и. Уыцы зондыл уӕлахиз кӕны, адӕймагӕн куыд ӕнцондӕр у, афтӕ кӕны. Уыимӕ фӕцудыдта тынг хъомылад. Зонӕм ӕй, паддзахад дӕр систа йӕ хӕстӕ уыцы хъомыладон фарстатӕй. Раздӕр-иу куыд уыди, уӕртӕ, зӕгъӕм, ногдзаутӕ скъолайы комсомол. фӕскомцӕдисонтӕ. Уыдон уыцы хъомыладон фарстатӕй паддзахад йӕхи суӕгъд кодта ӕмӕ уый раст нӕу. Абон, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕмӕ фӕстӕмӕ здӕхы, цалдӕр хатты загътон, паддзахад уынын ӕй ис, кӕд ӕй исчи нӕ уыны, уӕд ӕй ӕркӕсын ӕм хъӕуы бӕстондӕр, фӕлӕ ӕз уынын, паддзахад сабыргай-сабыргай йе ргом здахы фӕстӕмӕ уыцы фарстатӕм, уый тыххӕй ме ӕвӕццӕгӕн чидӕртӕ бамбӕрста уый рӕстмӕ. Мӕ уыцы ӕфсарм дӕр хордӕм хауы. Адӕймаг хъуамӕ айдагъ йӕхи мӕт ма кӕна, фӕлӕ ӕхсӕнады мӕт дӕр кӕна. Ӕмӕ ӕхсӕнад райсомӕй куы ракъахдзӕф кӕнай уынгмӕ, иу махмӕ афтӕ уыди. Ӕз Алагиры хъомыл кодтон ӕмӕ-иу никуы никӕй федтон хистӕртӕй йӕ, йӕ ас адӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ астӕумӕ гомӕй рацӕугӕ уынгмӕ. Бахатыр кӕнут, мӕ фыдырцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут, уый кӕртмӕ дӕр никуы рахызти. Исчи мӕ куы фена, зӕгъгӕ. Ныр уынгты дӕр рацӕуынц, ныр нӕуӕгӕй дӕр. Ӕмӕ уый алы хатт мӕхӕдӕг дӕр фӕфӕрсын, кӕцӕй рацӕуынц, уыцы адӕм, уым дӕр хистӕртӕ ис. Ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ сӕ иугӕр рауагътой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый фылдӕр кӕстӕрты аххос дӕр нӕу, фӕлӕ сӕ чи рауагъта, уыдоны. Алыксандр иугӕр ӕфсармыл кой ныхас рацыди, уӕд ӕрдӕбон дӕр гыццыл раздӕр райдыдтам ныхас кӕнын, ӕмӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дӕумӕ дӕхи цӕстӕнгас ис. Цӕмӕн афтӕ аивта фӕсивӕды цӕстӕнгас дӕр, хистӕртӕ дӕр аивтой ӕмӕ бахатыр кӕнут. Ӕмӕ афтӕ ӕнӕуагдӕр цард, ӕнцондӕр цард цӕмӕн райдыдтам кӕнын? Жанна, нӕ фыдӕлтӕ рагзамантӕй абоны онг фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ балӕвӕрдтой бирӕ хорз ӕгъдӕуттӕ, бирӕ. Кӕцытӕ фыст никуы уыдысты, фӕлӕ уыдысты адӕмӕн сӕ сӕрымагъзы. Адӕмӕй зыдтой, цавӕр ӕгъдӕуттӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрдтой абоны онг. Ӕгъдау, йе афтӕ куы зӕгъӕм, ӕфсарм, зӕгъгӕ, ӕфсарм ӕгъдауӕн ахицӕн кӕнӕн нӕй. Ӕгъдауджын лӕг куы уа, уӕд ӕм ӕфсарм дӕр уыдзӕни. Ӕгъдауджын куы нӕ уа, уӕд ӕм ӕфсарм дӕр нӕ уыдзӕни. Ома, тӕккӕ афтӕ уайы, ӕмӕ не хсӕнады ӕрдӕг хай ӕнӕфсарм сты, нӕ? Ну, афтӕ нӕ зӕгъ, афтӕ тон афтӕ зӕгъӕн нӕй, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр не мбары бирӕ хатт. Йӕ, йӕ уагӕвӕрд афтӕ у, йе гъдау афтӕ у, мӕ йе рбахатыр кӕ, фӕлӕ фынджы уӕлхъус куы бада, уӕддӕр лӕг йӕхи куыд дара, уый хъуамӕ зона. Фӕлӕ нӕ зоны. Ничи нӕ бацамыдта. Ирдӕсӕмӕ 20 аз кӕуыл цӕуы абон, уыцы кӕстӕртӕ мӕнӕ фехӕлди, фехӕлди Советон Цӕдис, хиоды сывӕллӕттӕ сты. Мӕ кӕм федтой, уыдон сфедтой. Мӕнӕ уыцы интернеты уыцы ӕвзӕрдзинӕдтӕм алыхуызон хъылма передачӕтӕм дӕр сфедтой царды мидӕг. Нал уагътой иу заманы вообще дӕр кӕстӕрты хистӕртимӕ бадын. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, мӕ иуӕртӕ нӕ сыхаг лӕг афтӕ, цӕмӕ ӕрбадзыстут? Ацӕут хистӕртимӕ ма бадут. Стӕй нал загътон, уадз ӕмӕ бадой, уӕд хистӕр дӕр уӕлдай ныхас нал зӕгъдзӕни, йе фефсӕрм уыдзӕни, йе тамако не сдымдзӕн, исты кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Мӕхи уӕд фехӕлдис уыцы хабар. Мӕнӕ ацы цард куы фехӕлди, советон цард йедӕрмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр мах абон кусӕм, бынтон афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ фесӕфтысты кӕстӕртӕ, ис хорз кӕстӕртӕ, тынг хорз кӕстӕр. Ӕфсӕрмы дӕр кӕнынц, Мӕнӕ сельхозинституты ӕрӕджы уыдыстӕм, ӕмӕ бацыдтӕ уӕд фестынц, уайтагъддӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ салам дӕр ратдзысты, алцыдӕр. Раджы заман-иу ахуыргӕнӕджы рӕзты куы фӕцӕйцыд, уӕд йӕ худ систа, лӕууыдис-иу. Мӕ-иу салам радта. Абон та хатыр бакӕнут, фӕлӕ нӕ сых иу зӕронд лӕг уыдис ӕмӕ мӕ мӕрдты ма схъӕрзӕд, фӕлӕ гыццыл сывӕллӕтты сахуыр кодта афтӕ. Мӕнӕ куы рацӕйцӕуай уынджы, уӕд-иу мӕм хъуамӕ ӕрбацуай ӕмӕ мын мӕ къух райсай. Мӕ сахуыр сты сывӕллӕттӕ мӕ иуыздӕр кӕмдӕр кӕсмӕ та дӕм йӕ къух ӕрбадаргъ кодта. Гыццыл зӕгъдзӕн, чи дӕ сахуыр кодтай? Мӕн дам ӕви мӕ цалынмӕ дӕ хистӕр йӕ къух дӕумӕ бадаргъ кӕна, гыццылтӕ бынтон. Ӕз арӕх фӕхӕцын. у нӕу. Фӕсивӕды сӕрыл арӕх фӕхӕцын, чи зоны, уый дӕр раст нӕу, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ загътай ӕртӕккӕ уыцы дӕнцӕгӕй. Хистӕр сахуыр кодта ӕмӕ кӕстӕртӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарынц. Уӕд кӕд, ӕвӕццӕгӕн, бынтон кӕстӕрты аххос дӕр нӕу. Нӕу бынтон кӕстӕртӕ аххос нӕу, кӕстӕртӕ дӕр хистӕртыл ахуыр кӕнынц. Баст сты уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, хистӕртӕ, мӕнӕ кӕстӕртӕй кӕцыдӕртӕ фӕзӕгъынц, хистӕртӕ нӕ бӕззынц, уыдонмӕ ма хъусут. Кӕцыдӕр хистӕртӕ фӕзӕгъынц, нӕ фӕсивӕд фесӕфтысты, уыдонӕй уӕ къух слауигъуыд. Уыдонӕй иу дӕр раст нӕу. Ис нӕм алы, алы фӕлтӕр дӕр нӕм ис хӕрзтӕ дӕр, ӕвзӕртӕ дӕр, адӕм иууылдӕр. Ӕмӕ йӕ тыххӕй афарстон, кӕд миййаг иуырдӕм куыст нӕу, ӕрмӕст фӕсивӕдимӕ кусын кӕд нӕ хъӕуы, фӕлӕ дыууӕтимӕ Дыууӕрдӕм куыст у, растӕй зӕгъыс, растӕй бахахх кодтай. Стӕй паддзахад дӕр. Дыууӕрдӕм куыст у. Фӕлӕ мӕнӕ. Афтӕ чи фӕзӕгъы, иу хъуыддагӕй чидӕртӕ рӕдийынц, уыдон кӕстӕртӕм нӕ уыдон хистӕртӕм нӕ хауынц. Кӕстӕртӕй стӕй рӕстӕмбис карӕй мӕнӕ нӕ моралисттӕ мӕнӕ мӕнӕ значит, цыдӕр ӕгъдӕуттӕ, уӕртӕ незаманты ӕгъдӕуттӕ кӕнын кӕнут. Абон ӕндӕр цард у, абон хъуамӕ адӕймаг йӕхи уӕгъдибарӕй хата, уӕртӕ фӕсарӕнты куыд кӕнынц, афтӕ мах дӕр кӕнӕм, ӕмӕ мах дӕр хорз цӕрдзыстӕм. Нӕу афтӕ. Уыцы хъуыддаг мӕ зӕрды зӕгъын, цард цард у махӕн нӕ цард. Цыдӕр мӕнӕ бахатыр кӕнут, фос куыд цӕрынц, уыдонӕн ӕрмӕстдӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау инстинкттӕй, ӕгъдӕуттӕ сӕм нӕй. Кӕм фӕнды, куыд фӕнды, уый фос у. Ӕмӕ мах дӕр нӕ не мбӕлы ӕмӕ нӕй гӕнӕн уыдӕттӕ куы сисӕм, мӕн афтӕ нӕ хъӕуы, мӕн афтӕ не мбӕлы, уӕд мах дӕр уыдонмӕ фӕхӕстӕгдӕр уыдзыстӕм. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хъуамӕ хъуыдиаг уа. Уыцы хъуыддаджы, уыцы хъуыддагыл сымах куыд бакусдзыстут, ууыл ӕртӕккӕ цалдӕр минуты фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм, афӕрсдзынӕн уӕ. Ныр та мӕ фӕнды фӕсивӕды цӕстӕнгас базонын. Сӕ иу хаймӕ сын радтам фарста, ӕфсарм цы у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иугӕр абон уый нӕ ныхас сӕр у, уӕд мӕ базонын фӕнды, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, сымахмӕ дӕр цымыдисаг кӕсы, фӕсивӕд та йӕ куыд ӕмбарынц. Бакӕсӕм. Ӕфсармдзинад у, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймагӕн йӕ хуыздӕр миниуджытӕй иу. Адӕймаг фыццагдӕр хъуамӕ ӕгъдауджын, хистӕрмӕ кӕстӕр ӕмбара, йӕ хистӕртӕн кад чи кӕна ӕмӕ кӕстӕртӕн та зонд чи амона. Стӕй йӕ ныхас дӕр хъуамӕ уа хъуыдыгонд, ома цӕмӕй макӕй фӕхъыг кӕна йӕ ныхасӕй. Ӕфсарм у царды бындур, куыд лӕппумӕ, куыд чызгмӕ дӕр афтӕ вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фсарм барӕй нӕ фӕзыны. Ома ӕрдзӕй лӕвӕрд вӕййы? О, нӕ, бинонтӕй. Бинонтӕй рахизы фсарм. Ӕфсарм у адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй иу кӕнӕ та йӕ царды уаг. Адӕймаг хъуамӕ уа ӕфсарм, йӕхи дарын хъуамӕ зона, йӕхи дзӕбӕх равдисын адӕмы астӕу дӕр, алкӕм дӕр. Ӕфсарм адӕймагӕн иу ныхасӕй у йӕ цӕсгом. Йӕхи куыд дары, уыцы миниуджытӕ. Ӕфсарм хистӕрмӕ фӕстӕмӕ куыд нӕ журай, хистӕрмӕ хъусай. Ӕрмӕнӕ чындзӕхсӕвты мӕ куы баназынц, уӕд хылтӕ фӕкъахынц мӕ хистӕртӕ дӕр сӕм фӕкӕсынц мӕ уый раст у. Цалдӕр фӕсивӕд ӕрыгон адӕймагмӕ байхъуыстам, фӕсивӕды иу хаймӕ, ӕмӕ раззагӕй се ппӕт дӕр куыд ӕмбарынц, афтӕ загътой, фӕлӕ раст сты. Алыхуызон ӕууӕлтӕ равдыстой, фӕлӕ иу чызджы ныхас мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Загъта, ӕфсарм у цардыуаг. Ома, нӕ хистӕртӕм цы ӕмбисонд баззади, садзгӕ зондӕй зонд нӕй, о, цӕуылдӕр сахуыр уыдзынӕ. Фӕлӕ дӕ туджы куы нӕ уа, дӕ цардыуагыл нымад куы нӕ уа, уӕд дын цасфӕнды куы фӕамонон, афтӕ хъӕуы дӕр ӕй нӕ кӕндзынӕ. Уымӕ гӕсгӕ фарста, сымах бацӕттӕ кодтат цавӕрдӕр гӕххӕттытӕ, нӕ? Уӕ зӕрды ис хицауады уӕнгтимӕ дӕр ӕрныхас кӕнын, цӕмӕй саразой бӕлвырд программӕ ӕмӕ баст уыдзӕн фӕсивӕды, фылдӕр фӕсивӕды хъомылад ӕмӕ йӕ миддунейы рӕзтимӕ. Фӕлӕ цӕмӕй ӕфсарм нӕ царды уаг суа, уымӕн та цы скӕнын хъӕуы? Адӕймаг куы райгуыры, уӕд ын фыццаджыдӕр бинонты хсӕн фӕхъомыл кӕны ӕмӕ йын фӕамонынц ногӕй та рахизон. Нӕ цард иууылдӕр уыдонӕй арӕзт у. Ӕмбӕлы, не мбӕлы. Ис гӕнӕн, хорз у, ӕвзӕр у. Мӕнӕ Маяковский куыд фыста, что такое хорошо, что такое плохо. Мӕ уымӕн хъуамӕ уа бындур уыцы зондахастӕн. Бинонтӕ дӕр хъуамӕ ӕнцайой уыцы бындурыл, сӕ хъомылад хъуамӕ уыцы бындурыл ӕвӕрой. Уый фӕстӕ сывӕллон дарддӕр куы цӕуа йӕ рӕвдауӕндон, йе скъолайы, уӕддӕр дзы хъуамӕ хъомыладон куыстӕн бындур уа. Ӕмӕ уыцы бындур цӕмӕй уа, уый тыххӕй мах мӕнӕ хъӕппӕрис бахастам, скӕнӕм ма ахӕм бындур. Мӕнӕ афтӕ. Кӕй хорз у, мӕнӕ афтӕ та ӕвзӕр у. Ома, фыццаджыдӕр хъомыладыл куыд ӕнцайа, Фыццаджыдӕр хъомыладыл, уый тыххӕй ма абон алцыдӕр аразгӕ у хъомыладӕй. Абон бирӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ, мӕнӕ абон цӕуыл дзурӕм, уыдонимӕ ӕфсарм дӕр, ӕнӕфсармдзинад дӕр. Уыдон ӕнцайынц хъомылад растывӕрд кӕй нӕ уыди, мӕнӕ ацы ӕзты, ёсы ууыл ӕнцайынц. Мӕ уый бамбарын хъӕуы алкӕй дӕр, мӕ хӕдзары дӕр, Алы ран дӕр, скъолайы дӕр, уӕртӕ иннӕ ахуырадон колледжты, уагдӕтты, университетты алы ран дӕр хъомыладон куыст сӕвӕрын хъӕуы иу бындурыл, иухуызон бындурыл. Бамбӕрстон дӕ. Алыксандр, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй иуылдӕр иумӕ куыстат мӕнӕ ацы гӕххӕттытыл ӕмӕ иугӕр хъомыладыл, хъомылад фыццаг фӕрӕз у, цӕмӕй ӕфсарм дӕр уа адӕймагмӕ, уӕздандзинад дӕр, ӕгъдауыл хӕст дӕр уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъомыладон куыст райдайын хъӕуы хӕрзчысыл сывӕллӕттимӕ. Хӕдзарӕй. Нӕмӕнг. Хӕдзарӕй ӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, рӕвдауӕндӕттӕй. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ царды дуг афтӕ у, ӕмӕ сывӕллон фылдӕр хай вӕййы ахуыргӕнӕндоны, рӕвдауӕндоны, ныййарджыты сӕ къӕбӕры куыст кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй хорз хъомыладон куыст цӕуа рӕвдауӕндоны, дӕумӕ гӕсгӕ уымӕн цы саразын хъӕуы? Куыд хъуамӕ арӕзт цӕуа? Уым бирӕ мадзӕлттӕ саразӕн ис, стӕй афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ афтӕ кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Уым алы адӕймаг дӕр йӕ сӕрызонд куыд ӕрцахста, воспитатель детского сада куы уӕд уымӕн хъуамӕ уа, нӕуи дӕр ӕм хъуамӕ уа исты зонындзинӕдтӕ ирон ӕгъдауы тыххӕй, мӕ гыццыл сывӕллӕтты ахуыр кӕна. Ӕз ахӕм детский сады уыдтӕн ӕмӕ сывӕллон ӕвзӕр дзыхӕй дзуры. Ӕвзӕр дзыхӕй уый кӕцӕй рахаста? Йӕ хӕдзарӕй йӕ хъусы мӕ уый тыххӕй. Мӕ бафарстон, дӕ мыггаг кӕмӕй у, зӕгъгӕ, бафарстон ӕй. Мӕ йын йӕ фыды дӕр федтон. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, дӕ гыццыл куыд дзуры, зоныс, ма худы. О, ӕмӕ, дам, сывӕллон у, мӕ, дам, уый, дам, уым, дам, диссагӕй си. Хӕрдгӕ райдайы. Худӕг у, нӕ? О, ӕрвӕццӕгӕн йӕхи хӕдзар дӕр ахӕм дзыхӕй фӕдзуры йӕ бинонтимӕ дӕр. Ма куыд хъуамӕ уа сывӕллоны, стӕй цавӕр ӕфсарм райсдзӕни, цавӕр ӕгъдау райсдзӕни, кӕд ӕм йӕ хӕдзары уыны алы бон дӕр уыцы хабар. Бахатыр кӕн, дӕ ныхасмӕ дын айсдзынӕн, мӕнӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, ома сывӕллон ӕвзӕр дзыхӕй дзуры. Арӕх ӕвдисӕн уымӕн вӕййӕм, ӕмӕ хӕрзчысыл сывӕллӕтты, иу, дыууӕ, ӕртӕ азы кӕуыл цӕуы, уыдоны барӕй ахуыр кӕнынц ӕвзӕр дзыхӕй дзурын. Уый цӕмӕн? Кӕмӕдӕрты худӕг кӕсы ӕви йӕ не мбарынц, кӕцырдӕм расайдзӕн, уый? Бахатыр кӕн, фӕлӕ уыцы хистӕр йӕхӕдӕг у ӕнӕфсарм. Ӕндӕр куыд хъуамӕ дзура, дӕ гыццыл сывӕллон искӕй раз афтӕ ӕвзӕр дзыхӕй загъта, уӕд хъуамӕ зӕхх аныгъуылай. Уӕд афтӕ зӕгъынц, уӕртӕ уый йӕхӕдӕг ахӕм у, йӕ сывӕллон афтӕ дзуры. Ӕнӕфсармӕй дзуры, зӕгъгӕ, раздӕр уый загътой, ӕнӕфсармӕй. Уымӕ ӕфсармы афтӕмӕй йӕ ныхасы. Ӕнӕфсарм ныхас кӕны даже афтӕ дӕр. Ӕмӕ герой рахӕссынц сывӕллӕттӕ суанг сӕ хӕдзары цы хъусынц, ӕддейы дӕр уый дзурынц. Сывӕллон йӕхӕдӕг не мбары. Уый цы хъусы, цы хъусы, омӕ йыл худынц, мӕ йӕм хорз кӕсы, мӕнӕ цы хъӕлдзӕг, мӕнӕ цы худӕг у, мӕнӕ сывӕллон ӕвзӕр дзыхӕй дзуры, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ уыцы сывӕллон скъолайы ӕвзӕр дзыхӕй фӕдзуры афтӕ йе мбӕлттимӕ, уыдоны дӕр сахуыр кӕны, дарддӕр цӕуы, дарддӕр афтӕ. Стӕй уый фӕстӕ интернеты мӕнӕ социалон хуызты куы бакӕсӕм, мӕ ӕрыгон чызджытӕ ӕнӕфсарм ӕвзӕр дзыхӕй куы фӕфыссынц, уӕд дис фӕкӕнӕм, адон кӕцӕй ам цӕмӕн афтӕ у, зӕгъгӕ. Уымӕн афтӕ у. Уый тыххӕй мӕ хордыгӕй рахӕссы, мӕ йын афтӕ зӕгъӕг ничи вӕййы. Дӕхи цӕмӕ худинаг кӕныс? Ӕмӕ ныхас дӕр, уый дӕр ӕфсармы ӕмӕ уӕздандзинадмӕ хауы. Ӕмӕ иугӕр уыцы ныййарджытӕ не мбарынц сӕ сывӕллоны сыгъдӕг удты цы вӕрынц, уый, уӕд кӕд уыдон дӕр семӕ кусын хъӕуы, кӕд миййаг, Алыксандр? Ну, ердыр раст куы зӕгъон, уӕд уже чи хистӕры кари зын ахуыр кӕнӕн сты уыдон. Зын ахуыр. Фӕлӕ мах мӕнӕ Стыр Ныхасы нӕ тых радтам иуылдӕр рӕвдауӕндӕттӕй, скъолатӕ ӕмӕ институтты ма чи ис, уыдон. Арӕх семӕ фембӕлӕм, ӕгъдауы тыххӕй дзурӕм, куыд хъуамӕ уой, сӕхицӕн бафӕрсӕм, йе ахӕм хъуыддаджы куыд бакӕнис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бирӕтӕ ахӕм хорз ныхӕстӕ фӕзӕгъынц, что зӕгъӕн ис афтӕ, что нӕм хорз кӕстӕртӕй нырма ӕгъдау дӕр зонынц, кӕм сисӕуи. Фӕлӕ ис кодекс чести осетина рауагътой алыхуызӕттӕ, нӕ? Мӕ уым фыст сты, дӕхи куыд дарай, дӕхи куыд хъуамӕ уа. Хъыгагӕн, алы скъолайы не сты. Ӕз мӕнӕ цы скъоламӕ бацӕуын, уым бакӕсын дӕсгамӕ, стӕ исой. Ӕмӕ дзы сӕ нырма иу скъолайы дӕр мӕ район нӕма федтон. Мӕ уыдон та бирӕ сты, бакӕнай мӕ, чи зоны, гыццыл скъоладзау бацӕудзӕн ӕмӕ бакӕса, а ну-ка, мӕхи куыд дарон, цы фыст ис ам, кӕд ӕй кодекс у честь Ялана или Осетина, зӕгъгӕ. Уый дын иу. Иннӕ та Уӕртӕ телевиденийы ахӕм ныхӕстӕ раппардзысты ӕмӕ уӕ фарн бирӕ нӕ хӕдзары мӕ гыццыл лӕппу куыд ис, уӕд йӕ райдиан ӕмӕ иууылдӕр телевизормӕ кӕсӕм бинонтӕ ӕмӕ дзы ахӕм ныхас уыдис, нӕ, мӕ гыццыл сывӕллон нӕ зоны, йӕ гуыбыныл хуыссы, лет семь ему было. Мӕ фӕстӕмӕ разылдис ӕмӕ хӕусы ныхас зӕгъы, уый та, дам, судзаггӕ. Мӕ мах сӕфтуса фестӕм иууылдӕр. Абон ӕрцӕн кӕд гӕнӕн хӕдзар. Ерӕу телевизор, кинотӕ, уыдон дӕр сӕ тынг сафынц. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы мидӕг мах куыст куы нӕ скӕнӕм, ӕрмӕст Ирыстоны, уӕддӕр нӕм ӕфсӕдтӕ калдзысты. Мӕ кӕстӕр нӕ бауромдзынӕ. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ма мӕм фӕзындысты фарстатӕ, фӕлӕ уыдоныл аныхас кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ныртӕккӕ та дыууӕ минуты рекламӕ. Алыксандр, ӕрдӕбон рекламӕйы размӕ загътай, ома фӕсивӕдимӕ кусӕм, амонӕм сын, кодекс дӕр сауыгътам. Фӕлӕ йе рзӕгъӕм, ӕрдӕбон дӕр ма уын йе зӕгъинаг уыдтӕн, Сӕдӕхатты фехъусын ӕмӕ фенынӕй иу хатт дӕхиуыл бавзарын хуыздӕр нӕ уаид? Ӕмӕ иугӕр Аланты кодексы кой кӕнӕм иуылдӕр, уӕд зӕгъӕм ахӕм цыбыр дӕнцӕг, чи зоны, уӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕцӕуа. Ӕрбакӕнут-ма иу адӕймаджы Аланты уӕлӕдарӕсы, актер дӕр уӕд, хуымӕтӕг нӕлгоймаг дӕр уӕд, ӕмӕ уый хъазты хуызы кӕстӕр сабитӕн бамбарын кӕнӕд, ӕз Алан дӕн, ӕмӕ мӕнӕн мӕнӕ ахӕм, мӕнӕ ахӕм ӕмӕ мӕнӕ ахӕм фӕтк уыди. Кӕсынӕй цымыдисагдӕр нӕ уыдзӕн, ӕмӕ йӕ сывӕллон уӕд хуыздӕр нӕ бахъуыды кӕндзӕн. О, раст зӕгъыс, иу хатт фенын бирӕ пайдадӕр уыдзӕни фехъусынӕй, 100 хатты фехъусынӕй. Мах дзурӕм алы ран дӕр, ничи нӕ ӕнцад ничи бады, алчидӕр куыст кӕны. Фӕлӕ цӕмӕй уый фена, уый тыххӕй мӕнӕ кинонывтӕ дӕр нӕхи кинохроникӕ цӕуыннӕ скӕны. Зӕгъут-ма мын, кӕд уыди ахӕмтӕ, кӕм ӕвдисынц ӕгъдау? Ахӕм темӕ ӕз иу кино дӕр нӕ федтон. Именно ӕнӕмӕнг мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр цӕмӕй фена, ӕмӕ йӕм бакӕсой, куыд дарын хъӕуй, то есть феной йӕ. Ам демӕ не сразы уыдзынӕн. Алы кинонывы дӕр ис ӕгъдауы иу хай фенӕн, йӕ цавӕрдӕр ӕууӕл. Сӕрмагондӕй кӕстӕрты тыххӕй, кӕстӕрты. Ӕндӕр уым хистӕртӕ вӕййы, да, вӕййы киноныв ис, мӕ уым кинойы, конечно, алыдӕр, фӕлӕ кӕстӕртӕ, ӕртӕккӕй кӕстӕртӕ куыд кӕнынц, мӕ куыд хъуамӕ кӕной, зӕгъгӕ, сравнительно. Что-то же можно Ӕмӕ нырыккон кинотӕ исгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ йӕ Цӕгат Ирыстоны кинохроникӕ куы уыди ӕмӕ киностуди, уӕд уым цӕуыннӕ хохаджы дӕр ӕвдыст цӕуы, сывӕллон йӕ фыдимӕ куыд уӕзданӕй дзуры, уый. Фатимӕйы дӕр ис, Фарны дӕр ис. Не сразы уыдзынӕн демӕ, мӕм хатырӕй уӕд. Мӕ ныртӕккӕ кӕм исынц, уый хохаг кӕд ӕмӕ кӕм Ӕмӕ ныртӕккӕ ничи исы. О, ӕз дын кой кӕнын абон, абоны цард. Ӕмӕ иугӕр уый нӕ бон нӕ уӕд сымахӕн уӕ бон цы у, ёй тыххӕй уӕ базонын фӕнды. Уӕ бон у ӕрбакӕнын актеры сывӕллӕттӕм ӕмӕ сын цӕмӕй уый бацамона. Алан хъуамӕ мын ахӕм ӕмӕ ахӕм уа. Уӕ бон у? О, куыннӕ. Кӕнут? Бахатыр кӕн. Ӕрӕджы дӕлӕ сывӕллӕтты детский дом на на окраине города Кармадонской. Уырдӕм ныццыдыстӕм. Мӕ мӕнӕ горӕты ӕрбакодтой спортсментӕ Албеговы, тяжеловес чемпион мира тедта. Сывӕллӕттимӕ ныццыдыстӕм, мах дӕр стыр ныхас ӕмӕ не хӕдивӕг дӕр уым уыдис, ӕз дӕр уым уыдтӕн. Ӕмӕ сывӕллӕттӕм куы бакастӕн, куы федтой, нӕ, уӕд уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕддӕр ничиуал уыдис. Афтӕ ахӕм встречӕтӕ кӕнын хъӕуы. Ӕндӕр мах бӕстӕмӕ хус ныхӕстӕ кӕнӕм, уый диссаг нӕу. Фӕлӕ сын ӕрбакӕнын хъӕуы уыцы хорз адӕмы. Мӕ кӕцы феной, мӕнӕ кӕс, ӕгъдауджын лӕг уыди мӕ цы лӕг ссӕуи. Ома иугӕр сымах архайут ӕртӕккӕ уыцы программӕ ныффидар кӕныныл, уӕд сымах хӕс нӕу ахӕм фембӕлдтӕ арӕхдӕр аразын? Нӕ кӕнӕм мах дӕр, нӕ бон цас у, нӕ дын загътон, уыдон бирӕ кӕнӕм. ГМИ вӕййӕм, скъолаты вӕййӕм. Гъер алы скъолайы дӕр мах районы дыууӕ хистӕры, дыууӕ хистӕр лӕджы. Уыдон сты скъоламӕ ифтыгъдгонд. Ӕмӕ дзы вӕййы урок, кӕцыйы вӕййы классное руководство. Мӕ уыцы заманы баныхас кӕнынц, мӕ бацӕуынц, мӕ чингуытӕ дӕр бахӕссынц семӕ, уырдыгӕй дӕр сын цыдӕртӕ фӕдзурынц, сӕхӕдӕг дӕр сӕ раарфӕ кӕнынц. Алы сывӕллон дӕр сӕм афтӕ фӕхъус, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг алы бон дӕр дзуры, нӕ, мӕ уже йӕ сӕрӕй хъуыди уыйбӕрц ӕм нал и. Фӕлӕ мӕнӕ ӕдде чидӕр бацыди, зӕгъгӕ, уӕд ӕм цымыдис кӕсы. Ӕмӕ йӕм афтӕ хъусы, ӕмӕ афтӕ йӕ сӕры магъзы цӕуы, уыцы ныхас хуыздӕр ахуыргӕнӕгӕй. Ахуыргӕнӕг алы бон дзуры, ӕмӕ он может пропустить, фӕлӕ уый та уый действенный нӕу, уый дӕр ахӕм нӕу. Разы дӕн, уым разы дӕн демӕ. Руслан, ӕрдӕбон Алыксандр куы дзырдта хъомылады куысты тыххӕй, уӕд йӕ иу хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, афтӕ загъта, ома мах ӕхсӕнады зондахаст ӕмӕ цӕстӕнгас куы нӕ аивӕм, уӕд сывӕллоны цасфӕнды куы ахуыр кӕнӕм, уӕддӕр зынтӕй аивдзӕн. Ӕмӕ цы куыст кӕнынмӕ хъавут, цӕмӕй ӕхсӕнад ӕмткӕй аива? Махӕн нӕ бон у адӕм, адӕмимӕ куысты, мӕнӕ кӕй зӕгъыс, бирӕ фадӕттӕ нын нӕй. Ома мах паддзахадон министерство не стӕм, нӕй нӕм фӕрӕзтӕ дӕр, стӕй махӕн нӕ бон у адӕмимӕ ӕмбӕлын, ӕмбӕлын кӕнын алы къордтӕ, стӕй сын раст зонд амонын. Уый нӕ бон у, мах уый кӕнӕм, уый нӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй иуыл нымайӕм, иннӕ та мӕнӕ хъомылад, куыд загътон, афтӕмӕй ууыл дӕр архайӕм. Ме нӕхицӕй не сисдзыстӕм уыцы хӕс, дарддӕр дӕр ӕй кӕндзыстӕм. Хистӕртӕ, хорз хистӕртӕ, уыдонӕн сӕ зонд, сӕ фӕлтӕр, сӕ царды фӕлтӕрддзинад уыдон уыдонӕй пайда кӕнын хъӕуы ӕмӕ уыдон дарддӕр дӕттын хъӕуы. Фӕлӕ уыимӕ ӕхсӕнадӕн йӕ алы хӕйттӕ, йӕ алы мӕнӕ ӕрмӕстдӕр иуырдыгӕй куы архайӕм, мах ӕрмӕстдӕр ныхасырдыгӕй, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Кӕмдӕр нӕм уӕртӕ хъӕуы уыдыстӕм ӕмӕ ӕмбырды фӕныхас кодтам, дзӕбӕх ныхас, дзӕбӕх хъӕддых ныхас фӕкодтам ӕмӕ дзы иу куырыхон хорз лӕг уыди, мӕ фӕстагмӕ сыстади мӕ афтӕ зӕгъы, кӕй дам, кӕуыл дам дзурӕм ӕмӕ дам цы пълан кӕнӕм, уыцы хъуыддӕгтӕй дам ницы рауайдзӕн. Алчидӕр дам, алчидӕр дам йӕхи стыр ныхасы уӕнгыл куы нӕ нымайа, уӕд. Уымӕ дардӕй йӕм куы кӕсай, ӕмӕ стыр ныхас ортӕ цы кусы, мӕ йын бӕрӕггӕнӕн сывӕрон, зӕгъгӕ, мӕнӕ ахуыргӕнӕг куыд вӕййы, хорз ӕви ӕвзӕр, ӕви уӕд, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Махӕн нӕ бон архайӕм, мах иумӕ хъуамӕ архайӕм иууылдӕр ӕхсӕнад. Чидӕриддӕр, кӕмӕдӕриддӕр раст зонд и, чидӕриддӕр нымайы ӕз ӕгъдауджын лӕг дӕн, уыцы ӕгъдау хъуамӕ дарддӕр тауӕм мах иумӕ. Кӕм ис, уыцы бынаты хъуамӕ архайа. Ай ӕппынкъаддӕр йӕхи бинонты хсӕн. Ӕппынкъаддӕр мӕнӕ дӕ кӕстӕрты ӕгъдауыл схъомыл кӕ, уый дӕр куыст у. Мӕ та иугӕр кӕстӕртӕм раздӕхтыстӕм, уӕд та ногӕй афарстам нӕ фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, ӕнӕфсарм та цы у? Ӕфсарм цы у, уый нын схъӕр кодтой, фӕлӕ ӕнӕфсарм митыл та цы нымайынц? Арӕх вӕййы афтӕ, мӕхӕдӕг дӕр арӕх вӕййын ахӕм хъӕуы дӕр, горӕты дӕр. Кӕстӕрӕй-хистӕрӕй иу ран рӕмбырд вӕййынц ӕмӕ хистӕрӕн ма барст вӕййы иуӕй-иу хатт, ӕвзӕр ныхас куы срӕдийы, фӕлӕ кӕстӕр барӕй дӕр зӕгъы иуӕй-иу хатт ӕвзӕр ныхӕстӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у худинаг. Уый у не фсармдзинадӕн йӕ миниуджытӕй иу. Бирӕ хатт вӕййы маршруткӕты фӕцӕуын ӕмӕ дзы фенын, кӕстӕртӕ фӕбадынц, хистӕртӕ та фӕлӕууынц. Уый у ӕнӕфсармдзинад. Хъӕуты уыйбӕрц нӕ вӕййы, фӕлӕ фылдӕр горӕты. Чызджытӕ куы рацӕуынц цыбыр къабаты ӕмӕ уый у тынг худинаг. Кӕронмӕ дӕ цы не хгӕны ӕмӕ буары гӕргом цы дары, ахӕм дзаумӕттӕ дарын у худинаг. Йе скъоладзауты куы райсӕм, уӕд ӕфсарм адӕймаг ӕнӕцӕттӕй не рбацӕудзӕн скъоламӕ, уайдзӕф ӕм не рхаудзӕн ӕмӕ хистӕртӕн аргъ кӕндзӕн. Йе дын куы зӕгъа, хистӕр ас у ма мын баххуыс кӕн ӕмӕ ды дарддӕр ницы аразыс мӕ хистӕр дӕр дын афтӕ кӕнджын, нидӕр дын ницы аразджын. Чындзӕхсӕвы, куывдты, зианы адӕм ӕнӕфсис хӕрд куы фӕкӕнынц, куы баназынц ӕмӕ саурасыгӕй куы рахау-бахау фӕкӕнынц, уый. Ахӕм фӕсивӕдмӕ кӕсгӕйӕ, уӕддӕр зӕрдӕ кӕмдӕр фӕрайы, ома бынтон афтӕ ӕвзӕр уавӕры не стӕм. Фӕлӕ мӕхи уыцы хъуыдыйыл ацахстон, ӕмӕ ныртӕккӕ кӕмӕ хъусӕм, уыдон дӕр фылдӕр сты районты минӕвӕрттӕ. Ныр кӕуыл дзурӕм, цы ахсджиаг фарста, уый та фылдӕр уӕддӕр горӕтӕгтӕм. Уый дӕр та, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕн, чи зоны, рӕдийын, уӕд сымах хистӕртӕ срӕстмӕ кӕнут. Ныртӕккӕ абон дӕр ӕй загътат уӕ ныхасы, ӕхсӕнад цас хуыздӕр цӕрын райдайа, райдайы, цас фылдӕр фадӕттӕ, гӕнӕнтӕ, амӕлттӕ, ӕхца фӕзыны адӕймагмӕ, уыйбӕрц адӕймаджы миниуджытӕ куыддӕр мынӕгдӕр кӕнынц, къаддӕр аргъ сын кӕнӕм. Уӕлдайдӕр та ныртӕккӕ нырыккон технологитӕ размӕ афтӕ акъахдзӕф кодтой, ӕмӕ интернетӕй, телефонӕй рӕсугъд цардмӕ кӕсгӕйӕ алкӕй дӕр афтӕ фӕнды. Ӕмӕ кӕд миййаг уыцы хъуыддагыл дӕр гыццыл бакусын хъӕуы, кӕд миййаг ӕхсӕнад ныртӕккӕ кӕрӕдзийы цӕстмӕ кӕны алыхуызон митӕ, Руслан? Тынг кӕнӕм цӕстмӕ митӕ абонмӕ, уый дӕр, уый дӕр ӕнӕфсармдзинад у. Мӕнӕ айдагъ ӕвзӕр дзыхӕй дзурын, уый ӕнӕфсарм уырдӕмӕй, бынтон уырдӕмӕй ма кӕнӕм, уый дӕр афтӕ у. Ууыл мӕнӕ социалон хуызты куыд цӕуы, ууыл дӕр аныхас кӕнын ӕвӕццӕгӕн ӕмбӕлы, фӕлӕ царды мӕнӕ кӕй ской кодтай, цӕстмӕ митӕ, мӕнӕ мӕнмӕ ис, мӕ мӕнӕ адӕмы цӕстмӕ. Мӕнӕ афтӕ скӕнон, йӕ чындзӕхсӕв, йе ндӕр исты хъуыддаг, йӕ исты гуыппытӕ кӕм не мбӕлы, уым уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон дӕр ӕнӕфсарм, уӕлдай митӕ сты, уыдон ныууадзын хъӕуы. Уый дӕр ӕфсарммӕ хауы? Уый дӕр ӕфсарммӕ хауы. Адӕмӕй ӕфсӕрмы кӕнын хъӕуы. Ӕфсарм адӕмӕй ӕфсӕрмы кӕнын хъӕуы. Бирӕ хъуыддӕгтӕ фенын иу хатт ӕмӕ мӕхимӕ мӕхи фӕфӕрсын, йас адӕймаг куыд не мбары, ӕнӕгъдау, ӕнӕфсарм ми. Зӕгъӕм, кӕцыдӕр районты газеттӕ фӕкӕсын ӕмӕ дзы фыст ис, зӕронд лӕг фыссы уырыссагау «Поздравляю своего пятилетнего внучонка, значит, с днем рождения. Желаю ему газетты фыссы, дӕ кӕстӕры ӕрбахъӕбысӕй кӕ, исты дзӕбӕх ныхас ын зӕгъ, исты гыццыл лӕварӕн иу хъазӕн ын балӕвар кӕ. Адӕмы хсӕн ды куыд фыссыс, уый мӕнӕ мӕ мӕ кӕстӕрыл фондз азы сыххӕсти, мӕ йын ӕз арфӕ кӕнын, адӕмы хсӕн арфӕ кӕнын. Ну, кӕд йӕ зӕрдӕ афтӕ и, цӕмӕй йӕ циныл иннӕтӕ дӕр бацин кӕной. Уӕд та уымӕн та ис ӕндӕр гӕнӕнтӕ, ӕндӕр гӕнӕнтӕ. Фӕлӕ йӕ газетты мӕнӕ цӕстмӕ ми, ой, цӕстмӕ ми. Кӕцыдӕр скъолаты фӕцырд вӕййынц хъомылгӕнджытӕ кӕнӕ ныййарджытӕ кӕнӕ мӕнӕ фыссынц газетты. Значит, мӕнӕ классный руководитель и родители второго А класса выражают глубокое соболезнование ученику, значит, такому-то, такому-то в связи со смертью Фарнгейта Чиндават, его дедушки. Уыцы дыккӕгӕм къласы ахуырдзау нырма газеттӕ кӕсын райдыдта дыккӕгӕм къласы. Цӕмӕй фыссыс уым? Цӕмӕй фыссыс? Йе та мӕнӕ... Ома та уый дӕр ӕхсӕнады фарстатӕ, Цӕхджын митӕ, ӕхсӕнадон царды цӕхджын митӕ, кӕцы ӕнцайынц ӕнӕфсармдзинадыл. Адӕмӕй ӕфсӕрмы кӕ. Адӕмӕй ӕфсӕрмы кӕ ӕмӕ уыцы митӕ ма кӕ. Ӕмӕ уый фылдӕр чи ногӕй та фӕрсон, кӕстӕртӕ ӕви хистӕртӕ? Кӕстӕртӕ, кӕстӕртӕй, ну, Афтӕ куы рӕстӕмбис нымадӕй, зӕгъӕм, скъолайы чи кусы, уыдонӕй дӕр чидӕртӕ, кӕмӕндӕрты кӕстӕртӕ сты. Фӕлӕ уыдонӕн хистӕрты рдыгӕй амонд не рцыди, уый раст, раст нӕу. Гыццыл ӕфсӕрмы кӕнын хъӕуы адӕмӕй, ӕфсарм иу у. Ӕмӕ цӕхджын митӕ, уӕлдай митӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕмӕ дӕ уый тыххӕй дӕр хуымӕтӕджы нӕ фарстон, ома хистӕртӕ ӕви кӕстӕртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр хистӕртӕ, кӕнӕ гыццыл азтӕ кӕуыл рацыд, ахӕм адӕм. Фӕлӕ Кӕстӕртӕ та се фсарм, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл айрох кодтой интернет ӕмӕ телефонӕй пайдагӕнгӕ, Алыксандр, дӕуӕн уый дӕр риссаг фарста у. Ӕмӕ кӕд хистӕртӕ фылдӕр ӕфсарм ферох кодтой цӕстмӕмитыл, уӕд кӕстӕртӕ та цӕуыл? Ердын раст зӕгъон, ӕз мӕхицӕй та пример нӕ хӕссын, фӕлӕ мӕ кӕстӕр чи у, уый дӕсӕм къласмӕ цӕуы. Уымӕ абон телефон нӕй. Уый тыххӕй йӕм нӕ исӕн хӕдзары ми. Хӕдзар. Фӕлӕ скъоламӕ телефоны уӕ бон уымӕ бафӕрсат, зӕгъдзынӕ, кӕд скъола ахуыр кӕны, кӕмӕ гӕды ныхасӕн. Йӕ мад ын загъта афтӕ, телефон скъоламӕ хӕсгӕ нӕу. Куы рцӕуа, уӕд кӕс. Фӕлӕ бирӕ хатт бакӕсын байдыдта, мӕнӕн зӕгъын, мӕн ахӕм цӕмӕ кастӕ. Ма афтӕ зӕгъ, уый дам раст нӕу, это дам фейк сӕ хоны. Ӕмбаргӕ кӕны, что раст нӕу, кӕй ныффыстой, фӕлӕ уӕддӕр ын интересно. Интересно дам просто. Ӕмӕ уый аивӕн ис искуыдӕй? Куыннӕ йын аивӕн? Уӕртӕ дам нӕхъӕн Китай сыхгӕдта уыцы ӕмӕ йӕхи уӕдта уадзы. Уӕрӕсейӕн нӕ уый скӕна ӕмӕ цӕмӕй уыцы ӕвзӕрдзинӕдтӕ ма зыной уырдыгӕй. Ома интернет сыхгӕнын? Иуылдӕр нӕ интернет хъӕугӕ кӕны, цӕмӕн ӕй кӕнӕм? Фӕлӕ дзы уыцы ӕддӕ чи сты ӕвзӕрдзинӕдтӕ, закъон рахӕссын хъӕуы. Ӕвзаргӕ. Ӕвзӕртӕ чи кӕна, кӕнӕ хахуыр чи кӕна, кӕнӕ исты, уыдонӕн исты закъон кӕнын хъӕуы. Ӕддӕ ныртӕккӕ анархи кӕй хонынц, ахӕм у. Ног сывӕллӕттӕ цӕуыл ахуыр кӕной, уый мын зӕгъут. Афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ ныффыстам, афтӕ кӕнын хъӕуы. Фӕрӕзтӕ хӕудон сты, фӕрӕз сыхгӕнын хъӕуы сӕ йеддӕмӕ. Ӕмӕ ма зындӕр дӕнцӕг дӕр ӕрхӕсдзынӕн, бахатыр кӕнут, нӕ? Йер зӕгъӕм, о, телефонӕй пайда кӕны дӕ сывӕллон, фӕлӕ ӕвзӕрдӕм йӕхицӕй дӕнцӕг хӕссы. Мӕ рӕстӕджы интернет-теттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ хъомылады фӕрӕзыл ӕз уый нымайын. Нӕ фыд-иу нын улӕфӕн бонты нӕ къухтыл ныххӕцыди ӕмӕ загъта, цомут-ма мӕ чызджытӕ хатт та киномӕ цӕуӕм. Уӕртӕ уыцы мультиктӕм бакӕсон. Кӕд миййаг, ногӕй та ӕвӕццӕгӕн фӕсивӕды сӕрыл хӕцын, кӕд миййаг уӕддӕр хистӕрты аххос у. Ма йын ратт уыцы бон телефон йӕ къухтӕм, нырма гыццыл скъоладзау. Сбад ӕмӕ йемӕ чиныг бакӕс, ацу йемӕ киномӕ. Горӕты уынгтыл куы атезгъо кӕнай, уӕддӕр ын пайда нӕ уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр алцыдӕр хистӕрӕй цӕуы, аразгӕ уымӕй у. Хистӕр, уӕддӕр хистӕр кӕм, бинонты хистӕр, йӕ зӕгъӕм, ӕрыгон усы мӕлӕг, ис ын гыццыл сывӕллӕттӕ, уыдон дӕр хистӕртӕ сты. Уыдон дӕр сӕ кӕстӕртӕ Ныййарджытыл нымад сты. Фӕлӕ ма уыдоны уӕлейы дӕр, чи зоны, хистӕртӕй, уыдонӕн уыцы хистӕртӕ адонӕн цы нӕ радтой, уыдон адон сӕ кӕстӕртӕм нал адӕттысты. Нӕ сӕм, нӕ сын радтой. Афоныл. Мӕ уыимӕ сразы дӕн. Фӕлӕ мӕнӕ интернет сыхгӕнӕм, зӕгъгӕ, уый нӕ рауайдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Фӕсарӕйнаг, фӕсарӕйнаг хабӕрттӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр ӕрбалхъивӕн и, фӕлӕ уым дӕр чи йӕхи куыд дары кӕстӕртӕй, уый та фӕстӕмӕ раздӕхӕм хъомылады нцай. Иу лӕппуйӕн мӕнӕ цалдӕр боны размӕ бауайдзӕф кодтон йӕхицӕн комкоммӕ адӕмы раз нӕ, фӕлӕ бауайдзӕф кодтон йӕхи астӕумӕ бӕгънӕгӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕхимӕ йӕ мускултӕ йӕм рӕсугъд кастысты. Зачъеджын лӕппумӕ йӕхи афтӕтӕ систа, афтӕтӕ систа ӕмӕ куы иу къам сывӕры бӕгънӕгӕй, ӕрдӕг бӕгънӕгӕй, куы иннӕ къам сывӕры. Мӕн афтӕ зӕгъын, о, рӕсугъдтӕ, фӕлӕ цӕмӕй ӕвдисыс адӕммӕ, ӕгас дуне адӕмы, уый цӕмӕ хъӕуы? Уый худинаг у, ирон, ирон лӕппу дӕ. Ирон, ирон, ирон мыггаг хӕссыс, мӕ кадджын мыггаджы ном хӕссыс, мӕ дӕ мыггаг цӕмӕ худинаг кӕныс? Мама бамбӕрста, нӕ бамбӕрста, фӕлӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, хистӕрты рдыгӕй уӕддӕр уайдзӕф кӕнын хъӕуы, куы хъӕуа, уӕд хистӕрӕн дӕр уайдзӕф кӕнын хъӕуы ӕмӕ кӕстӕрӕн дӕр уайдзӕф кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ рӕдийгӕ кӕнӕм, вӕййы афтӕ. Иумӕйаг аххос. Иумӕйагӕй. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ мӕ фӕлтӕр ӕртӕккӕ хистӕртӕ сты, цоты цот хъомыл кӕнынц. Ӕмӕ мӕ фӕлтӕр советтон рӕстӕджы, мӕнӕ Хрущевы рӕстӕджы куы райдыдта, мӕ ирон ӕвзаг куы фӕтардтой скъолатӕй, уӕд уыцы уый фӕрцы уыцы дӕгъӕл сӕм нӕ радтой, ӕмӕ ирон адӕмы хӕзнадон нӕ байгом кодтой, нӕ бакастысты классик, нӕ бакастысты бирӕ цыдӕр диссӕгтӕ. Ӕмӕ уыдон иппӕрд сты сӕ национ культурӕйы кӕцыдӕр сӕйраг хайы. Мӕ сӕ бон раттын нӕу сӕ кӕстӕртӕм, нӕ нӕ радтой. Сӕхӕдӕг цух сты, нӕ? Сӕхӕдӕг цы нӕ сӕхи аххос дӕр уыйбӕрц нӕу, фӕлӕ йӕ нӕ дӕттынц, уыдон та йӕ дарддӕр нӕ дӕттынц. Мӕ уыцы уый махыл ирон адӕмыл тынг фӕзынди уыцы рӕстӕг. Тынг. Ӕмбарын дӕ уый дӕр. Ногӕй та раздӕхӕм нӕ кӕстӕртӕм ӕмӕ ӕрхъуыды кодтой иу ӕмбисонд. Цы йыл хъуыды кӕнынц ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ ӕртӕккӕ раргом кӕндзысты махӕн дӕр. Уый сын барын афтӕ, хъӕу дӕ хӕдзар. Мӕ уым цы-фӕнды ӕгъдау дӕр ма уай, уӕддӕр де взӕртийӕ нӕ райхъуысинис. Хъӕд та у нӕзонгӕ бынатмӕ. Хъӕдӕн йӕхи ӕгъдау йӕхи кадмӕ. Уыцы ӕгъдауыл хъуамӕ уай, хъуамӕ уа адӕймаг. Хъуамӕ алы ран дарай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хъӕу хъуамӕ адӕмы ӕфсӕрмы кӕнай, хъӕды та дӕхицӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ хъӕу дӕр дӕхи хорз дарай ӕмӕ хъӕд дӕр. Уӕлдай нӕу, кӕцы ран дӕ, уый. Хъуамӕ дӕхи дарын зонай, дӕхи равдисын, ӕфсӕрмы кӕнай ӕмӕ хъӕды дӕр хъуамӕ ӕнӕфсармдзинад ма равдисай. Хъӕуы адӕмӕй ӕфсӕрмы кӕныс, фӕлӕ хъӕды та уыдзынӕ иунӕгӕй ӕмӕ дӕхицӕй дӕр хъуамӕ ӕфсӕрмы кӕнай. Ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕ баззад уыцы ӕмбисонд, нӕ хъӕды хъӕуӕй дӕхи ноджы хуыздӕр хъуамӕ ӕвдисай, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ам дӕр та иу хорз ныхас, уӕвгӕ не ппӕт дӕр ӕмбарӕм. Цалынмӕ нӕ алчидӕр йӕхицӕй ӕфсӕрмы нӕ кӕна, уӕдмӕ йын цасфӕнды зонд куы амонӕм, уӕддӕр ӕй нӕ бамбардзӕн. Ӕмӕ ма мӕм цы хъӕппӕрис фӕзынди, Руслан, чи зоны, уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уӕвгӕ мӕ хъӕппӕрис нӕу, мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Иу къорд азы размӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕсарӕнты ӕви нӕхимӕ уыди, бӕлвырд нӕ хъуыды кӕнын, ӕрхъуыды кодтой ахӕм ногдзинад, баиу кодтой сидзӕр сывӕллӕтты ӕмӕ ацӕргӕ адӕмы, иунӕгӕй чи баззад, уыдоны. Ирон адӕммӕ дӕр ис уыцы ӕмбисондӕн баззади сывӕллон хӕдзары паддзах, хистӕр та йӕ фарн ӕмӕ йӕ зонд. Ӕмӕ уым куыд кӕсы, йе рзӕгъӕм Ирыстоны баиу кодтам. Ёсы хъӕппӕрис сфидар кодтам нӕхимӕ дӕр. Уӕд кӕрӕдзийы фарсмӕ чи уыдзӕн, уыцы кӕстӕртӕ хуыздӕр зондыл хӕст нӕ уаиккой. Хорз Уыцы уаид. хистӕртӕ дӕр сӕ зонд кӕмӕн дӕттой, уый уаид. Хорз уаид бафӕлварын ахӕм хъуыддаг. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, зӕй ма кӕддӕр фехъуыстон ноджыдӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ хорз уаид. Уым, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ. Хуыз тынгдӕр тырниккой, стӕй дзы бастдзинад дӕр фидардӕр уаид. Ме бафӕлварӕн ис ахӕм хъуыддаг дӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ ма мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, уӕддӕр сымахӕн ис ӕгъдауы скъола дӕр, нӕ райдтӕтыл кусыл хӕст кӕнынӕй райдыдтат. Ис уӕм ирон ӕвзаджы скъола. Мӕнӕ а дыууӕ мӕйы фӕуыдзӕн ахуыры аз, сывӕллӕттӕ лагертыл апырх уыдзысты. Ӕмӕ районтӕм ацӕуыны фадат кӕмӕн нӕй, исты лагерьмӕ, уыцы сывӕллӕттӕ горӕты сты. Уыдон ӕрбатымбыл кӕнут. Ӕмӕ иуӕй дӕр кӕд гыццыл хъуыддагыл нымад, уӕддӕр йӕ пайда егъау уыдзӕн. Куыд уӕм кӕсы, Алыксандр? Ды промышленнон районы, Руслан горӕты. Ерма иу ахӕм ӕмӕ мыггӕгты советтӕ ис. Мӕнӕ Стыр Ныхасы хъӕппӕрисӕй бирӕ мыггӕгтӕ скодтой сӕ совет. Мӕ херын кӕстӕртимӕ хъомыладон куыст чи хъуамӕ кӕна, сӕ совет. Уымӕн мӕ ис уым сӕ мыггаджы кӕстӕртӕ. Исчи фыдбылыз ракодта, фыдуаг ракодта, уӕд кӕмӕ бадзурдзынӕ? Мадмӕ нӕ хъусы, фыдмӕ нӕ хъусы. Махмӕ ӕрбарвыстой ахӕм, кӕцы йӕхи дзӕбӕх нӕ дардта. Ӕмӕ хъуамӕ лаза судтеттӕ дӕр ӕндӕр. Йемӕ загъта, мӕ бон ыл нӕ цӕуы. Йӕ мад афтӕ. Мӕ махмӕ ӕрбалӕвӕрдта советмӕ йӕ хъаст, мӕ йын ӕвзӕр бафӕлварӕм. Мӕ иу цалдӕр лӕппуйӕм фӕдзырдтам, нӕ нӕм ӕрбацыди. Мах ӕм нӕхӕдӕг ныццыдыстӕм йӕ хӕдзармӕ. Фӕбадтыстӕм йемӕ мӕ дӕ нӕ бауырдзӕн кӕугӕ кодта мах раз. Мах ӕм уже куы ныццыдыстӕм, ахӕм зӕрӕдтӕ мӕм ӕрцыди, зӕгъгӕ, хӕуз хъуыддаджы тыххӕй. Ӕмӕ загъта, никуал бакӕндзӕн, ис дӕр-иу Ерузе мӕнӕ иу афӕдзы бӕрцимӕ йӕ афӕрсын. Афтӕ зӕгъы, мӕн дам ма иннӕрдӕм фӕфӕлдӕхт афтӕ дам. Ома уый гыццыл ӕмбаргӕ дӕр чи у, ахӕм адӕм, нӕ? Мын дӕр хъомыладон куыст нӕу кӕстӕртимӕ. Уый хорз у. Алы мыггаг дӕр йӕ советы афтӕ куса, уӕд уымӕй хуыздӕр цы. Фӕлӕ зӕгъӕм, Ерманӕн мӕ мӕт фылдӕр у ноджы кӕстӕр сывӕллӕттыл. Руслан дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ мемӕ иузӕрдион у. Ӕмӕ иугӕр нӕ хӕсыл ӕвӕрӕм, нӕ хӕс ӕвӕрӕм иу хӕрзчысыл сабиты хъомыл кӕнын райдайын, уӕд кӕд уыдонимӕ райдайын хъӕуы кусын. Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕнӕмӕнг. Йе ргыццыл сабитӕ ӕз кӕддӕриддӕр фӕзӕгъын афтӕ, мах уже ауагътам кӕцыдӕр фӕлтӕр, уыдон же нал комынц сахуыр кӕнын. Фӕлӕ цӕмӕй райсом бон мах ӕвӕстаг уӕм, уый тыххӕй мӕн абон сывӕллӕтты рӕвдауӕн куыд зӕгъыс, хӕргӕ райдайӕн хъӕуы, кафын дӕр сӕ хъуамӕ ахуыр кӕнӕм, зарын дӕр, алы хъуыддаг дӕр, ирон ӕгъдӕуттыл дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ ирон ӕвзаджы ахуыр уроктӕ фылдӕр уа, Ер мӕнӕ ТКО, зӕгъгӕ, предмет уыди, нӕ? Ӕмӕ гьер бирӕ скъолатӕ сӕхгӕдтой, ӕви? Традиционная культура осетин. Мӕ ныхас ма цӕмӕн у сывӕллӕтты тыххӕй. Сывӕллон йӕхӕдӕг куы нӕ архайа, аргъауы хуызӕн ӕй куы нӕ бамбарын кӕнай, уӕд хъусдзӕн, фӕлӕ йӕ ферох кӕндзӕн. Фӕлӕ рӕвдауӕндоны, зӕгъӕм, исты ӕгъдау сӕвӕрдтой, инсценировкӕйы хуызы, исты театры хуызӕн, уӕд хуыздӕр нӕ уыдзӕн? Уӕдӕ мӕнӕн фӕзӕгъы, кафджытӕм цӕуын зын фидын хӕй тыххӕй, кафынц ирон кафджытӕ кӕнынц. Стӕй сӕвӕрдтой цыдӕр сценӕтӕ, аудио дӕр. Аудио сывӕллон уже ахуыр нӕ кӕнынц. То есть ӕвзӕр митӕ нӕ кӕны, фӕлӕ хорз ӕгъдауыл ахуыр кӕнынц. Это уже уый хорздзинад у. Ис уыдӕттӕ, ис детский садтӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕртӕккӕ бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, стӕй та ногӕй нӕ ныхас фӕуыдзыстӕм. Руслан, рекламӕйы агъоммӕ Алыксандримӕ ныхас кодтам бӕлвырд фӕрӕзтыл ӕмӕ хъомыладон мадзӕлттыл. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй ма уӕм ис иу ӕрхъуыдыдзинад дӕр. Дарддӕр фӕзилӕнмӕ та фӕстӕмӕ рыздӕхӕм та хъомыладмӕ. Уый тыххӕй мӕ йӕ рахӕцӕн уырдыгӕй мӕ уыцы хъомыладон куысты ис ма нӕ зӕрды ма ис ӕртӕккӕ сисын мӕнӕ гыццыл социалон роликтӕ, куыд ӕй фӕхонынц, гыццыл хъомыладыл чи ахады суанг сывӕллӕттӕн сӕхиимӕ. Ӕмӕ йыл нӕ зӕрды ис бакусынмӕ, бафӕлварын, куыд рауайдзӕн, цы рауайдзӕн, нӕ зонын, фӕлӕ фӕрӕзтӕ дӕр нӕ ссарын хъӕуы, фӕлӕ нӕ планы ис ӕмӕ ууыл дӕр бакусдзыстӕм. Ма адӕммӕ дзурын рӕстӕг дӕр нын бирӕ нал и, фӕлӕ раздӕхӕм фӕстӕмӕ нӕ фыдӕлты бындурон хъомыладыл, ӕфсармыл дзурӕм, ӕгъдауыл дзурӕм, цӕуылфӕнды дзурӕм, хъомылад у йӕ рахӕцӕн ӕмӕ хорздӕм фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуа, фарста кӕмӕ уа, та бафсымах Ирыстоны ныхас цӕттӕ стӕм. Стӕй куыд зонын, афтӕмӕй цӕттӕ стут ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕгас цуай зӕгъут, кӕй фӕнды сымахимӕ ӕнгом кусын уыдонӕн. Мӕн та ма цы зӕгъын фӕнды, чи зоны, куыд сылгоймагӕн мӕнӕн не мбӕлы, фӕлӕ уӕддӕр. Се ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ӕфсарм у ӕгъдау рахӕцӕн. Ӕгъдау аразгӕ у ӕфсармӕй. Ӕмӕ цалынмӕ ёй хъуыды кӕнӕм ӕмӕ алчидӕр йӕхицӕй ӕфсӕрмы хъуамӕ кӕна фыццаджыдӕр. Ӕмӕ йой куы бамбарӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыддӕгтӕ дӕр фӕрӕстмӕ уыдзысты, стӕй ӕхсӕнады кӕрӕдзийы ӕмбарынад дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Фӕсивӕд хистӕр ӕмбардзысты, хистӕр та кӕстӕры. Уыйадыл уын зӕгъын хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм нӕ иннӕ фембӕлды.